Корнел Лугун урата Харстанре Сердегер Таяга Эльбетиге научная практическая улегытыллар. Бусатурута агата анал экспедиции тарелен атамайн хелеген резербетигер сырытта. Салгы Анна Семенова сюжетыгар көрем. 2009 жылдағы Горной Улуғын территориядығыр 1600 бейхін таяқ бардиян өйеттен кетен көрі түмігер білейтен мет. Олар әрі миграция түмігер таяқ ораты Қарыстанар зона территориядыттан тақсан, кебәйі білу ұлыстарын серінен отынан тарғанан бұлтанар серге тақсан берер. Оның таяғы резерватқа тұтарсылақ наушына чинтер үлі практическа чағын Семен Даниловатынан бәрдесте ортос қоғының оғылыры айылғы Қарыстабылын инспекциядың көбетінен ұйттылар. Бұл білген 5 көрге бұтылық резерваты әркелен тұрабыд. Халынай ытылдар биотехнические мероприятиялары ытабыт, олында туран, хахалы туран дем, саланцы оңыра кәлдебіт. Таяққа туу суыру, таяғы тоқтатор керек болбаққа дұробиятығыр түрір ұғыр кемер ордық нада дем белетілдер. Оғылар бүкін әлбеған білділер көрділер. Таяқтар хылайы ақсанлара атчан ер. Олымен әлбетек тәқфін. Оғылар қайу яға гранарға конкурстарға кейсен әлбәқсі тейлеміттер. Икке ұлыған проекті күттен тұрабыд. Ол күрдің бұлырын тұқсынне ұйға глава гранын тұы сире сайды соладен граны сүйеммет. Онына ұлыған күйі біттен бұсылға ұлыған экологическай акциялары өйір Global Green Grants ден проектка тұхынча $100 сүйеммет. Ол қатшыбытығар беге фаталавушқа ұлыбыт, онына кормовой сөл ұламыт. Бұ бүгін 5 пуңға саланец тәлгетті біт. Әдір сен жәтшілер бұланынара өсседі кен. Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Сағат Ильвейінде, Горнай.